Mandarin papiyi. Uzaq Şarqta yaşağan dağ papiyleri çeşitinden bir quştır. Mandarin papiyi balaban degil, çekimi yarım kilogramğa yaqın ola. Erkek quşnıñ qanatları pek renkli ve dülber. Başında perçemi bar. Mandarin papiyi pek yahşı yalday. Suv üzerinde quyruğı köterilip tura. Suv içine ise papiy tek yaralanğanda dala. Mandarin papiyi yalığa yaqın qaya ve tereklerniñ üstünde yuva qura. Quş ösümlikler ve suv içinde yaşağan ayvanlarnı, yani baqa, çıqçıq balaban, böceklerni aşay. Papiy yengil, bazıda doğrudan-doğru töpege uçıp kete. Terek üstüne qonğanda ya da terek tübünde tapqan pelit cevizlerni ve uruqlarnı seve. Mandarin papiylerni pirniç tarlalarında da sıq rastkelmek mümkün. Avcılıq neticesinde ve yanat köpekleri quşlarnıñ yuvalarını dağıtqanı içün mandarin papiylerniñ sayısı eksile.